Онтон хас сэрэдэ ахсын үгэс быһыытынан биһиэхэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын маркетолога Анна Индеева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан Анна. Үтүө сарсыарданан Евгения, күндү ааҕааччыларбыт. Чахчы даҕаны наһаа үчүгэй проект буолан ааста бу Весна НВК диэн бары үрдээх көрдүбүт, интириэһиргээтибит, астынныбыт. Ол курдук онтон Бу муус устар иккис күнүгэр аан дойдутааҕы оҕо кинигэтин күнэ буолан ааста бэҕэһээ күн бэҕэһээ ити Ганс Христиан Андерсон улуу остуоруйаһыт төрөөбүт күнүгэр анаан анаммыт күн. Ол күн чэрчитинэн биһиги кыһабытыгар бу нэдиэлэҕэ араас акциялар ыыталлар, ыытыллаллар. Холобура, хас биирдии атыылаһааччыга бу күннэргэ өрөбүлгэ диэри биһиэхэ маҕаһыыннарбытыгар бэлэх биэриэхтэрэ, хас биирдии ааҕааччыга, атыылаһааччыга. Уонна буоллаҕына, Бу күннэргэ үс кинигэни эһиги икки кинигэ сыанатыгар атыылаһыаххытын сөп. Бу акцияҕа араас биһиги үчүгэй дьэрэкээн хаҥа кинигэлэрбит бары кытталлар. Холобура, кырачааннарга маннык куукула кинигэ даҕаны баар. Арыы бу маннык колобок диэн карусель кинигэбит эмиэ кыттар ол акцияҕа. Планшеттаах кинигэ эмиэ баар буолуоҕа. Көрдөөх зоопарк диэн араас кыыллар хаҥаллара барыта иһиллэр. Арый обургу оҕолорго оттон энциклопедиябыт кыттар мамонты диэн бу Саха сирин арыйбыт арыйыытын историятын туһунан исследователлэр туохтара баар. Путешествуем по Якутии диэн 3D оонньуубут эмиэ кыттыаҕа ол акцияҕа. Өссө буллаҕына иэнньэ уонна иэлэ көрдөөх сырыылара баар буолуоҕа. Легенды и сказки Севера диэн наһаа үчүгэй кинигэлэр эмиэ кытталлар. Сөп. Уонна буллаҕына бу күннэргэ биһиэхэ муус устар иккис күнтэн уон төрдүс күнүгэр диэри үтүө санаа долбуура диэн акция үлэлиир. Нучалыы Техополка добра диэн. Бу акцияны биһиги хөп буола-буола ыытааччыбыт. Ол курдук атыылаһааччылар кэлэннэр бэйэлэрэ кинигэ атыылаһаннар ол бу долбуурга ууран кэһэллэр. Холобура былырыын Виргиния оҕо дьиэтигэр бэлэхтээбиппит ол кинигэлэрбитин быйылгы туохпут быйыл была биһиги речевой школа оҕолоругар анаан ити акциябытын ыытабыт. Ол курдук дьоннор дьон атыылаһааччылар оҕолорго араас логопедическай карточкалары, сахалыы, нууччалыы кинигэлэри, ааҕар кинигэлэри эмиэ атыылаһан бэлэхтиэхтэрин сөп. Хаһан буоларый ол акция? Ол акциябыт муус устар уон төрдүс күнүгэр диэри буолар. Онон, баһаалыста, бары кыттаргытын ыҥырабыт. Үтүө санаа долбууругар кыттаргытыгар ыҥырабыт. Уонна бу күннэргэ биһиэхэ каталог новинок, обзора, анонса диэн тахсан турар 2019 сыллааҕы. Ааҕыннан интириэһиргиир, элбэх кинигэни билиэн-көрүөн баҕарар дьоннор бу каталогпутун кытары маҕаһыыннарбытыгар, эбэтэр бэйэбит кыһабытыгар кэлэҥҥит билсиэххитин сөп. Манна элбэх араас хаҥа кинигэлэрбит уонна тахсаары турар проекттарбыт эмиэ бааллар. Отон уонна бу күннэргэ сарсын, өйүүн Кэбээйи улууһугар бичик күннэрэ буолаары тураллар. Ол курдук Мукучу, Мастаах, Арыылаах, Бастакы Өлүү участоктарыгар иҥэһдиэхтаахпыт. Улахан делегациянан барабыт, нэһилиэнньэни кытта көрсөбүт, саҥа автордары булабыт, уонна аһаҥа кинигэлэрбитин кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук уонна күндү ааҕааччыларбытыгар махтанабыт. Бу курдук биһиги акцияларбытыгар кыттыҥ, элбэхтик ааҕыҥ, ситиһиилээх, билиилээх буолуҥ. Махтал. Анна, дьэ бу үтүө сарсыарда кэлэҥҥин олус интириэһинэй кинигэлэри кэпсээбиккэр махтанабыт. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт.